tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu pathian panna kong thui then ni na ti Thailand rama pada Chanchin ani cholkar tam thlatam aliama pada chuan morja le achung te chu hebiak in kong melriat kilometer som pathum laya thui hi sabat ni tinin azopuya pada chuan adventist ko thana morja in le chan chu alangai to renga chana amungal mailo nima sela morja chu sabat nia biak ina inkhom chungchanga chuan arin om hle ani ti amutheya ruwa asura ni emo khuwa avot ani emo an chungkwa chu ni chuwa ma in an thozia biak in pan na kong thui tak chu an zo thin morja chu soma pakhat le tholoma te chuan arin om hle ani ti asheboka sabat tinin tholom bo ma te chuan tholom athoa morja chuan anaw hnena chuan chu poisa chu pathian ta ani ti te asoifia pathian ta sa chu lom thu soi thilpek angin a hnena ka hlan le tani ti in asoyani pada chu kumsong pani chung anu hnena omin rethei takin an ko sathina morja an khatianga a thlona poisa pek chu mai tur anei dan kha a hrethiam theilo nima sela morja chu sumtla cham omin alangai lo ti a hria an kham khop chole an mamo thil dang te chu englai po in an neya kumkhat aliama kumni aliama kumthum lai aliamta morja fapa pathum te chu anlo upavetial tiala khodanga adventist sikola chuan an luta morja chu a hausalova nima sela engtin tin nemo afate sikul kalna man tur chu anei theizel ani pada chu sikul akal ve ngai lova tuna chuan kumsom panga alonita a sikul kalve thei achak hle a adin mun har satak angai to lai chuan hei hi morja a adventist a in le chan ani theyangem a hausalo nima sela engthilma amamo ngai lo chu ei tur le silfen aneya afate sikul akaltir theiboka van pathian chu amangaya te chuan van pathianin amamo zong chu ape ani ti in angai to a pathian amangai na chuan athin lunga zung akaya a unau pa mamo zong pathin tu pathian ta na nun ve chu adua ama ashiat ma hau po amamo zong pe tu pathian ta na nun chu adu ani athin lung chu pathian hena hlanin baptisma achanga ama pui thei tu chungte nei lo ma se pada chu kumsom pasari ani in adventist sikula pol khata athu vele a taima takin lekha hazira azir naman pe thei turin nasatakin na athok boka sikula tranga apa chhuat nu chuan mi zong mamo pushuk saktu pathian chanchin chu midang te zertir ve turin thutluk na asiama mission college tuna Asia Pacific International University a lutin pastor alonita ani voina chuan pada chu pastor ni in Thailand rama adventist ko than ruai tu ani a adventist sikola a mei cheton nen chuan in nein fanu pathum anneya thiam na sang jok nein motor thatak aneya lo thatak nein rin om takin soma pakhat le tholom te a tho thina an chung kwa chuan englai po in an kham khop ei tur le an mamo khop silfen an nei reng ani thil dang zong ain van pathian chanchin midang te hne na hril chu nuam atia ano pan laya aum thin na khwa Thailand ram le Myanmar ram in rina tlanga chuan alet le a chulai muna cheng tlang mi te chu an la re thei emema chu to om zinga mitlem te chuan pathian an ring ve boka pada chuan chu khuwa cheng de semden den tan ti in envelope somnga vela hian bat somnga emo bat za emo vel te ada thina poisa tam tham chu anelo nima sela an mita chuan thilpek hlutak ani envelope apek chuan kho ami te chuan nui sangin an lo chhon thina pada hi kanzinga mi ani a helai muna hian aseiliana nima sela thiamna sang jok te nein motor thatak le lo thatak anei boka pathianin a enkolani kaini po pathian hian min enkol ve theima na tia an in bethom te chu a hria a chu tlang mi te ama mi te chuan engtik nia emo pathian chuan an ma ni chu alo enkol reng to ani ti le chatuana tan
chan him adu ani ti la shevenge se ti hi atong traina ani kumsang kha zakwa somriat pariata cholni voi som pathum na tholom kha pastor ni tura pada azerna mun Asia Pacific International University ya dining hall le building dangte saknan man alo ni to a zirlai ani angin pada po in he dining hall sakna hian tha atho ve nge ani cholni voi som pathum na tholomin pada le Asia Pacific International University ya zirlai dangte nuna ngong poimo tak anei ang hian tun quartara kan tholom po hian pathian mal somna in ngong thui tak ala nei don ani tholom phal taka I tho don awangin kan lome khati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani